Diwrnod cynta yng nghwmni Saer y Sêr. Be ddigwyddodd? Wel, heddiw, dyn ni wedi bod yn gwneud lot o bethau dyn ni wedi bod yn sticio, bethau dyn ni wedi gwneud cyn dolyg. Do, yr pethau lliwgar yma sydd yn cwmpas ni. Lluniau o'r ysgol i gwneud. Atgoffa'n hynna'n... Ie, o beth yn gwneud, de, cyn. A lle bod eisiau nesaf. A mynd trwy'r opsiynau pa lwybra fyddwn ni eisiau mynd. Pa lwybra da eisiau archwilio cyn fyny. Neu fydd A'r stori. Stori y Saer. Da ni heb benderfynu llawer o byd. Ond i faith, wyt ti eisiau te?